Квитна нєдзеля по старим. Укельо будзе нагоди пошвецац багнїтки, вони можу буц охабени на прикладним месце у церкви або пред церкву, же би их вирни поєдинєчно могли вжац и однєсц дому. Страсни и пасхални богослуженя того року пре позарядову ситуацию буду служени, як и у прешлих нєдзельох, без учасци вирних, зоз можлївосцу преношеня прейґ медийох и интернету. И на таки способ оможлївиц вирним уключиц ше до богослуженьох на духовни способ. На Вельки пияток нє робиц процесиї, плащанїцу мож винєсц просто до Божого гробу. А почитованє плащанїци у тим чаше нє поцилунок, алє поклон пред плащанїцу и одход нє дорушуюци ю. Укельо можлїво, най церква будзе отворена пияток после виставеня плащанїци и на Вельку соботу, же би вирни мали можлївосц особнє войсц и помодлїц ше. На Вельку ноц по григориянским и по юлиянским календаре телевизия ше постара преношиц голєм часц вельконоцней служби и пошвецанє вельконоцних єдлох. Того року церква роби сакраментални намир на пошвецанє єдлох за тих хто нє присутни у храмох, а у своїх домох. И подчас тей молитви онлайн злучени. На таки способ буду пошвецени вельконоцни єдла. При тей нагоди жичим пасхалней радосци и миру, сили надвладац огранїченя яки нам наклада позарядови час, з радосну вистку же Христос воскрес.